Grazie Giuseppe. Francesco Casula. Poi si prepara Pepe Corongiu e siccome ci sono ancora 1, 2, 3, 4, ci saranno, eh beh adesso è troppo alto, ci saranno ancora più o meno una decina di interventi e sono importanti tutti, sono importanti tutti, vi chiederei davvero di, di provare a fare una sintesi maggiore. Nemos l'at narau cun craresa, ma mi paret chi puru tra nois bi siet chie pessat chi bi sun problemas e propostas chi pertocan s'oge, problemas e propostas chi pertocan a lungo termine su cras E tra custas cancunu pessat chi siat sa limba e sa cultura. Limba e cultura chi magari depimus ponnere in sos programmas, depimus ponnere, comente at nau giustamente Dessì, in s'istatutu sardu, però non pertocat s'oje. No est gai. No est gai, innoe depo curreger puru a s'amigu Andria, chi oje non podimus aer nudda in iscola. No, no est a beru. Oje depimus aer in iscola, depimus praticare sa limba sarda e s'istoria sarda. La depimus insegnare, no irbetande antu est sa lege supra su bilinguismu, no irbetande antu tenimus unu istatutu sardu chi prevedit s'insegnamentu de s'istoria sarda. Oje nois tenimus già su deretu de poder insegnare s'istoria e sa limba sarda. Eo nao oje, eo l'apo insegnadu puru barant'annos aede. E mai nemos m'at nau nudda. A si cancunu mi navat canchi 'osa lu gruspio in sos ocros. A no est possibile, no est possibile, chi nois tenimus medas mastros, medas professores in s'area nostra, indipendentista, sovranista, sardista, mutiela comente 'eries. In iscola non pratican s'obietivu. Lu naravamus giai in su sessantotto. Tocat certamente a predicare, a iscrier su chi cherimus, a a narrer in su programma nois, in su programma elettorale de autodeterminatzione, cherimus chi bi siat s'insegnamentu de sa limba sarda, su bilinguismo perfetto, sa parificatzione de su sardu cun s'italianu, chi bi siat s'insegnamentu de s'istoria sarda, comente b'est s'insegnamentu de s'istoria Mediterranea, mondiale, italiana, eo s'Italia la ponzo semper a s'urtimu, e gai in iscola, istoria sarda, mediterranea, a nois semus una regione, una natzione de su Mediterraneu e depimus apompiare, certamente in susu, ma puru in zosso, a s'istoria nostra est custa, ma non depimus prus irbetare, eo calchi borta mi dimando, mi pregunto, tenimus In cust'area nostra 'entu professores, 'entu mastros, chi oje sun in iscola, ite sun irbetande? Già po sa lege italiana supra s'autonomia, nois tenimus su deretu de utilizare, de impreare su vinti po 'entu de sas oras curriculares da dedicare a s'istoria e sa limba sarda. Si unu nde dedicat su vintighimbe o su trinta, non si nd'acatat nemos e nessunu, nemos li nat canchi cosa. Duncas, iscriimus sos programmas eletorales, prevedimus s'Istatudu sardu chi bi siat sa cumpetèntzia primària pro sa limba, sa cultura, sos benes culturales, eccètera Ma dae cras Nos organizamus, nos atopiamus, deghe, binti, trinta mastros, professores, e detzidimus de de acordu de insegnare in sas iscolas anco semus insegnande, eo oltretutto so fora de sas iscolas, però ando a sas iscolas, a mi cumbidan a allegare de istoria sarda, a allegare de limba sarda, E deo, sigomente so d'acordu cun d'unu istandard, impreo sa limba sarda comuna, vozo biere chi cancunu mi nat nono. Tue aes su chi cheres, però permitis chi eo ao su chi cherzo. E deo insegno cursos de istoria sarda e de limba sarda in Campidanu. Eo de Ollollai impreo sa limba sarda comuna i so de variante logudorese. Ma non nde l'importat niente a nessunu, mai nessunu m'at narau e poite ses impreande custa limba comuna. Si mi lu narat mi preparo, m'ammanio a li risponder bene. E duncas andat bene sos programmas, però nois sas cosas po esser credibiles las depimus praticare. A promissias e programmas los tenen totus, si no aen sos ateros, a non sun cumbintos, a non sun de acordu cun sa limba sarda, cun s'istoria sarda. Nois lu depimus aere. Ecco sa diversidade nostra cale est. Non promittimus nudda a nemos, no aimus programmas futuribili a lungo termine, ma dae oje già praticamus s'indipendèntzia. A s'indipendèntzia no est chi arribat l'ora X, ancu tenimus su chimbanta po chentu, no no, s'indipendèntzia si pràticat die po die e in sa cultura est possìbile. Ma io lo posso dire che Francesco Casula cinque minuti non mi bastano.